Majmunov problem s mjehurićima. Jednom prije jutra uz ljuljanje vinove loze u Gigal Jungle, majmun Momo osjećao se posebno energično. Počešao se po trbuhu, napravio 3 skoka unatrag s grane i viknuo: "Opraću ruke kao dobar mali majmun." Spustio se do rijeke u džungli, ali onda je stao. "Čekaj, banana, minutu, ej," promrmljao je. "Želim koristiti otmjeni sapun kao ljudi, ej." Pa je otrčao u Jungle Tree House Spa, koji su vodile vjeverice u pregačama, i zgrabio najsjeniju bocu koju je mogao naći. Ali Momo nije znala čitati. Na etiketi je zapravo pisalo: "I super pjenušasta kupka i upozorenje, samo za vrlo hrabre kupače." Špricao je veliku kapljicu po rukama. Mljackati. Trljao je. I trljao. I odjednom, fuje. Brdo mjehurića mu je prsnulo iz ruku. Mjehurići su letjeli posvuda, preko papiga, na tigrove, pa čak i u nosnice bijesnog nilskog konja. Put kroz džinglu postao je klizak kliz. Momo je vrisnuo i dok je klizio pokraj zbunjene zebre koja je radila jogu. Ali tu nije stalo. Mjehurići su se dizali sve više i više, dok Momo nije lebdio u zraku, držeći se za divovski mjehur poput balona. "Pomoć!" viknuo je. "Ja sam majmun." Žirafa mu je ponudila list. Nosorog je pokušao probiti mjehurić žlicom. Proletjela mudra sova i viknula: "Jeste li pročitali etiketu? Momo je trepnuo. "Ja uopće ne znam što je etiketa." Baš tada, mjehurić je zanjihao. Zanjihao se. Pop! Momo je pao, ravno u kadu s još više pjenušave kupke ispod. Uprskati. Sada je bio čudovište od majmunske pjene. Izašao je, izgledajući poput hodajućeg oblaka. Životinje džungle su curile. Tišina. Onda papiga je pucnula. Zatim se tigar zahihotao. Zatim je nilski konj kihnuo i ispustio mjehuriće iz nosa. Uskoro se cijela džingla smijala. Čak se i mrzovoljni krokodil nasmijao. Momo se naklonio. "Hvala, hvala. Ja to zovem Monkey Bubbles Live." Od tog dana Momo je postao službeni buble zabavljač Gigal Junglea. Ali uvijek je prvo pročitao etiketu. Moralno. Čak i greške mogu napraviti magiju, pogotovo ako su smiješne, pjenušave.